Manúic ókkolóttun tarik yad rakíte bicí muckil dé tolla, manúicor aásanilla bóli paáth paáth goríyoré onorálla tulí dóra zar. 1948 ingrezit Bormá Briticóttu azadi fai baade Ruáingga lidar ar parlimen membor Abdul Gofur sáfe Ruáingga ókkolóre noiya gorí Ruáingga musúlman hoiyóre forisoi diya cúru goijjé. Háñsa hotá hoitó sailé Ruáingga ókkol Arkanor asól bacinda ar asól wares. E hotá yián tarikor becá-becí kitab ókkolór dara sabet asé. Siríf Ruáingga musúlmane leikké dé tarik noó, bólke bidecítta koum ókkolé leikké dé tarikor dara becá-becí sabet asé dé endilla asé. Zendilla 1799 ingrezit Mistar Francis Busaneil Arkanor tarikor uore nozor dháli leikké dé kitabor 237 nombor fiçthá mutabek Arkanot accíl dé zati ókkol óilde Ruwáng zati, Rusuwan zati, Boçuwa zati, Hindu zati, ei koum ún accíl. Woktó yíanot mochúr accíl dé Muhámmadin namor zati ún óilde tarikor fatari gáñçi sailé asól Ruáingga musúlman. Zodiyó Rekain koum ókkolé Ruáingga lofzó ibá Rekain ókkol loiyóre taalluk raké hoi dabi gorí táke. Kintu Mistar Francisor leká boóiyor mutabek, kanuni bábe Muhámmadin ókkolóre siríf Arkanor furana bacinda ar Ruáingga musúlman hísafe sabet goré. Mistar Francise loiyé dé report mutabek, Arkanor fottí uggúa bacinda ókkolór nizor nizor zubanor uore ze reportin goijjíl, é report mutabek 218 nombor fiçthár mazé Ruáingga koumor lisánor uore 300-or uore uore Ruáingga húruf ókkol asé. Fiçthá ibát asé dé húruf ín Rekain koum ókkolór hotá ar húruf loiyóre honó dóronor mil faa nozá. Eto kessú tarikor fatar uore nozor dháli baade e hotá huá za dé Bormá ar Mog tarik lekóinna ókkol zará tarikoré bodola códola goríyoré Ruáingga koum ókkolóre Bangali hoi sabet goríbolla saá, Bormár zalem hókumotor dá militari hókumot ókkolé Ruáingga koumor loi zat ar dórmo forok gorí ducmoni gorédde yían buzá za. 1982 ingrezir mazé Bormár hókumote Ruáingga musúlman ókkolór decítta hókore hári loi félaiyé. Ruáingga musúlman ókkolóre dec sára goríbolla ítara ekkán hala kanun banail. 1823-or age ze zati ókkol Arkanor mazé táiyoré aiyér, siríf ítara asól Arkanor bacinda ói faribóu dé. E hala kanun yián estemal gorí lak lak Ruáingga musúlman ókkolóre nizor decítta hók foónottún dure gorí félaiyé. 1952 ingrezir mazé Ingrez koumor leikká Bormís Ampaya boóiyor 66 nombor fiçthát sáf sáf gorí leká asé dé Ruáingga óilde asól Muhámmadin, ítara óilde Arkanor Ruáingga musúlman ókkol. Bormá ókkolé Arkanoré nizor dohólot loizai baade Moharaza Wen hoiyóre uggúa tarikor kitab leikké. Boói ibár 16 nombor fiçthár mazé Arkanoré Moharuháng lekár zagar mazé Mohawaigri hoiyóre leikkíl. E hotá yiánottún sáf sáf buzá zadde Bormár hókumot ibá Ruáingga ókkolór candar tarikoré duniyair hístorir boóiyottún mithái félaibór fisé laiggíl. Ziyánoré Bormísor mazé Pre U Hong Mrakko hoiyóre siná za. Baccá Anindar thaimor mazé baindíl dé Yaisompaya Pagoda yáni zadit tarihi fattóror leká faa za. Ze lekáginor cótkara óittorgó húruf Ruáingga húruf loiyóre mili zagói. Ei fattóror leikká húruf ín Rekain koum ókkolór húruf ar zuban loi mil tákitou, homse hom cótkara 50 húruf tarár zuban ar húruf loiyóre mil tákitou. Siríf yían noó, woktó yíanor mazé estemal goittóu dé fucá ókkolor mazé asé dé leká ókkoló Ruáingga koumor húruf ókkol loiyóre mili zagói. Ediggín sóbutor baade yó Bormá ar Rekain koum ókkolé Ruáingga ókkol Arkanor waris noó hoódde óile yían ítara zútha hotá hoódde ar honó dolil sára hotá hoódde yían buzá zar. Arkanoré bekanuni Ruáinggar hátottún hári loizai baade Ruáinggar matáwala ókkolóre duniyaittún fúrai félail. Ziyánor zoriya Ruáingga koum ókkol elóm sára óigilgói. Yahá tok ke nizor cándar tarik foijjonto foórai félaiyé. Mazé mazé Bormár hókumotor sabot tole aái nizoré nize Bangali hoi dhaka cúru goré. Háñsa hotá hoitóu sailé, ehónor thaimor mazé Ruáingga ókkolé ze hotágin hoó, Bangali ókkolé hoóde hotá ókkol loi sáf sáf alada. Zendilla ehónor thaimor Bormár bacinda Ruáingga baade yó Cing, Kacing, Kayin, Kaya, Mueng, Cing, iín baade yó oinno zati gucthír hotábatta Bormá Arakan Bormár kobzat tole zai baade British ókkolé 1852 ingrezir mazé Arkanot nizor zimmadari adai gorédde thaimot report goijjé dé boóiyor 66 nombor fiçthát Mistar Peytonor leká mutabek Arakanot Rekain nam loiyóre honó alada zati nuaccíl. Zodiyó Arkan decót tákitou dé bacinda ókkolé nizor decóre Arakan hoi dhakitou. Hindu ar Rekain koum ín Arakanor furan bacinda noó bóli hoi Mistar Peytone sáf sáf gorí nizor ripothor mazé leikké. Kintu Muhámmodin ókkol, yáni Islam dormo kobul goijjé dé manúic ókkole nizor decóre Ruháñ hoi dhakito. Ruáñ decór torof nisbot gorí Muhámmodin ókkolóre Ruáingga hoi dhakito. Tarík mutabek buzá zadde woktó yíanot Arkanoré Ruháñ hoiyó dhakito. Zendilla ohónor thaimor mazé Arakanoré Rakhine State hoiyóre dhake. Ektilafi koul loiyóre Ruháñ yían Arakanor furan nam accíl. Zendilla tarikor fata gáñçile faa zade mutabek Arakan yáni Ruháñor furan nam Wicali hoiyóreyó dhakito. Añárar bidiyóre fottín faibolla YouTubeoré subscribe goró, Facebookoré follow goró, like, comment, share goríyoré añárar bidiyo manúic foijjonto foóñsite modot goró. Arakan Rohingya Cultural Association, Arka Official Channelor fúañti etukkún foijjonto táikko de yíanolla becá-beci cúkuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár rosom, añár miras.